Vladan Rakić. Poredak uskrsnuća, Miodragu Pavloviću. Otvara božanska vrata, kvaku za srce zalepio, toplotu uma pravi, trag mu noge veže, jezik vazduh seče, svetlo nagoveštava oškrinuta vrata, škripe po univerzumu i neko zatvaranje slute. Božanska vrata, pod rebrom tame i osjećanja ludih, veliko večno otvaranje vode u tajanstvene pute, u pute što tvore odsjaje kosmoste žute, a prapočetak u očima veliku želju nosi. I on otvara i veliku tajnu velikog Gospoda i traži i pronosi. Pod rebra je jezik sklupšao svoj, pod koren planete zasadio poj i stih u trajanje pogubljen. Raj je zanavek izgubljen, a on, eto ga i sada, hoda unatraške, od izvora do svanuća, ulazi u poredak uskrsnuća.